Nunnak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam, na fa si ding na ka thim, zungzal nun. Nak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Nunnak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam, na fa si ding na ka thim, zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu, khuaruahhar. Na bia cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak in vawlei ah na ra, ka sining na hrawm. Caan ṭha, caan duhnung kan petu kan Pathian na hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nihin chun Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu hawikom dawt nu le pa vialte hna le online in thangṭhatnak a rak hrawmtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. A si ahcun hmun ka dang in a rak kan pumhpimi nan um hna caah zaangfahnak tein voikhatnak a van i pummi kan um a si ahcun kan ṭhutnak hmun te khan van dir sih law ka hin kutbenghnak he kan van in sawm kan van in lawm hna lai. E kha kan i lawm tuk ka lei zongah si siseh hnulei zongah hin i Norway in Pu Thangve Tumhre family le Pu Thang Uk i tleicia fanu Zo Muanpui family kha Norway lei in an si. Cun Texas in Mercy le a fanu, cun Iowa lei in Pu Zalian Thang family hna kha nihin a van kan pumhpi mi an si. An dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. Ka hmun nan rak phak ahcun rak kan pumhpi lengmang law ti kha ka hmun sawm kan van in duh hna. Cun nihin hi kan miphun kan Lai nih kan uar takmi hlasak thiam Pi Van Hlei Sung zong a van kan telpi ve caah kan i lawm tuk. Nihin chun hi amah nih thangṭhatnak hla kan sak piak te lai. Bupi cawlcanghnak hi nitin in zerh khat chung bak kha pehtlai in neih si. Cacawn ni khat ni ning ni tiang hi zanlei pangan paruk thlacamnak a um peng. Cacawn ni thum ni zan pumh hi paruk le cheu in pariat tiang. Cucun zerhteni zinglei pakua in zanlei pakhat rawl thlacamnak cucu neih peng a si. Hi ah hin kan dam ko a si ahcun tel khawh cio van i zuam hna usih law zerhchiar kan i tel khawh lo zong ah thlakhat ah voi khat maw voi hnih hi cu kan dam lio te hin Bawipa thangṭhatnak ah hin caan van pe cio hna usih ti kha hika hmun in sawm kan van in duh hna. Zerhkhat paycheck Bawipa dawtnak thawngin tampi nih nan van thawh cang i zumtu hawikom dawt nu le pa hna chungtel dihlak nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nihin ni ah nihin ni tiang a chuakmi thong 94,460 a si. Hi kan building pi hi 10 million leng kan dih, ting 100 leng a dihmi building si i nan van thawh cio tikah nihin ni ah hin ting 20 le ting 7 fai lawng a tang cang. Kan kut van beng tuah usih law. Eh, kan i lawm tuk. Bawipa dawtnak thawng si. Kum thum li ah cun kan phei off hrim la le cu vialte cu pek a si cang caah khan a kut samh rih lomi zong nu le pa hna nan kut samh rih ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Silver Jubilee zong a nai cang. Ting thong 27 leng a chuak cang. Hi zong hi kan Khrihfabu silver kum 25 tlin lawmhnak ding caah khan a thomi nan si. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. Kan hnulei zarh ni thum ni in zarh tani tiang VBS ESM kan fale Bible School hika hin kan biakinn ah cawnpiaknak a um i minung 184 an chuak kho. Kan fale cungah kan i lawm tuk. Sia siamah te kan cawnpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Nu le pa vialte nih sia siamah te sinah hin lunglawmhnak bia chim hna usih. Hi tluk hin zaanghlei an kan cawipiak Khrihfabu ah hiti hin an caan an pekmi hi nu le pa hrimhrim nih hin lawmhnak bia an sinah kan chim ding si. A kan hruaitu sia siamah le hruaitu upa vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Summer camp hi tangruk le tang sarih si i nihin pumh dih hi a donghnak si cang. Le nihin chun pumh dih pin kha cu form fill up khawh si ti lai lo. Fill up rih lomi nan um a si ahcun nihin chun kha pumh dih ah khan min rak pek cio dingin kan van in sawm hna. Nan van puh dihmi si caan saupi thawng zong kan thanh cang. Hihi thaizing zingka pakua ah kan speaker te hi an hung phan lai. Zerh khat chung bak an kan caam cilh lai. Sunday thawngṭha chim tiang. Pathian nih a hman taktak mi pa si tlangval Frederick Lalrindika hi Mizoram huap in crusade a tuah khomi amah pakhat lawng si. Zerkhat a kaimi hi crusade ah hin thongthum an ti nain thongthum leng an kai peng. Zerkhat a kaimi kha an chuah bak hna le mithar an luh hna le cuti bak cun zerh 18 chung Mizoram pum huap in crusade a tuah khomi pa Pathian nih a hman taktakmi mino te si ti kha van chim kan duh i kan Khrihfabu zongah tu bantukin caan a van pek dingmi hi kan i lawm hringhran. Thla rak i cam nenh cio u. Harsatnak na neihmi te kha tu chun, tu zan, thaizing bak ah hin na thinlung dihlak in thla rak cam. Na thinlung dihlak thla na cam ahcun Bawipa nih luatnak an pek hrimhrim lai ti kha van chim kan duh i holh let a um lai. Reverend Khamh Tin Uk nih holh a kan lehpiak te lai. Cucun solo paoh kha hika ah hin Ma Fel Hlawn Do nih khan a kan sakpiak te lai. Kan dihlak tein zarh khat chung chuah khawh i zuam hna usih. Zan lawng a si lai. Zan paruk le cheu in pakua tiang kha crusade neih ding kha si te lai. Cucun zan chiar tein thawhlawm a um lai i cucu cu pinah kan bu nih hin kut tlaih hi hmang pah tuah usih. Nan kut te khan van i hum uh law fangkul te maw khate kha a kut van tlaih pah khan van tuah cio ko u. Kha kha thluachuah i ham bak si ko. Thluachuah nan hmuhnak ding si, kan hmuhnak ding si. Cucu kut tlaih zong hi van hmang tuah hna usih law deuh in ti kha ka hmun thawngthanh kan van duhmi si. Hika Muko magazine chuak cang. Hihi chuah pah lak khawh a si. Muko magazine kha fanghra si te lai mu. Hika innka hin NZB kan pale nih an rak zuar lai i a duhmi nih cawk khawh si. Vision School kan fale nizan ah pathum ai thawhmi an um cang. An ca thla campiak hna usih. Khrihfabu nih kan thlahmi hna atu lio ral a thawh cuahmah lio si. Hi bu ah hin nizan ah hin minung pathum an i thawh. Hihi Turkey si lai. Bawi Len Tial, July ni 13 in kal ding si. Abisak Van Hnem Sui hi nizan ah ai thawh cang. Cun Jeffrey hi June thla ni 24 nizan ai thawhmi ah khan ai tel ma tel lo ka van fiang ti lo. Hihi Jordan a si lai ni Thabor Cin. Florin Sung hi June thla ni 28 July ni 8 Pakistan. Cun Amy Hlawn Ci Tial June ni 28 in July ni 8. Mary Par hi June ni 28 si ve lai. Van Sui Thang July ni 33 in August ni 9. Kan fanu Ngun Tin Tlem hi kum khat bak ai pe dingmi si. Kan Khrihfabu chungin kan fale mino hna atu bantukin minung pahra bak Europe ram lei ah mission rian ṭuan dingin an i thawh dingmi hi a sunglawi taktak. Nu le pa hna, kan ei dingmi voi khat fangkul te kha bawm ah hin thlau sih law an caah a sunglawi tukmi si. Hika hmaitlar vialte nih hin van thla usih, tlar hnihnak nih van thla dih usih. Kan zapi tein hi bawm chungah fangkul cio kan thlak a si ahcun an caah ṭhahnem tukmi si. Khakha Bawipa rian kan ṭuan zong si caah khan cute cu a hleice in tam deuh tein van chim kan duhmi si. Kan hrelhmi um ahcun ṭuanvo ngeitu nih an van thanh ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tuk i rian nan ṭuannak cio in khualtlawng lam dimi pumpak cio kanmah le kan rian cio Bawipa nih lam a kan hruai i tuchun zong hi zat minung amah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah caan ṭha caan sunglawi kan petu nunnak kan hlantu kan Pathian a min thiang kan thangṭhat i tuchun i rami Khrihfabu zumtu vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh i caan hmangtu vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm. Lamkip in re kan theihpiaktu vialte nan cung zongah kan i lawm. Kan chairman nih a thanh bantukin khualtlawng lam dit pan kan sin te a kan tanpi i Pathian thangṭhatnak ah caan a kan hmanpitu hna nan cung zongah kan i lawm. Bawipa nih nan rat lei ah lam an hruai hna bantukin nan kir lei zongah lam in hruai cio hna seh law thlawn chuah cio ko hna seh ti kha lunglawmhnak van chim zong kan duh fawnmi si. Tuchun hi voidang nak kan tlawm pelte kan tlawm deuhmi a hong lo. Tu lio cu ṭhal si siang khar lio si. Khua tonnak ti bantuk ah DC lei ah kalmi zazat, khua in ai pummi zazat, vacation a kalmi vialte zazat kan si. A caan lio te a si si ko. Bawipa tu nih lam hrial cio hna seh law ka hmun ah dam tein phak khawh cio nak hnga jingca zong ah thla kan cam hna lai. Nu le pa u le nau hna, minung hi thilrit he nunnak a hmang cio mi kan si. Taksa in kan re a thei, kan miku vuai lo re thei ngai in a ṭhu a dirmi kan si. Nifatinte kan nunnak ah kan ram buainak ruangah siseh, kan khuasaknak cio ah mi sin i kan chim ngam lomi thilrit le retheihnak he nunnak a hmang cio mi kan si. Paul bia bantukin nifatinte sualnak nih ai pai zungzalmi kan si. Thlarau lei zongah nifatinte ral a tu pengmi, re a thei pengmi kan si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahmi cu retheimi le thilritmi hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai kan titu kan Pathian si min thangṭhat si ko seh. Minung nih hin thilrit chawn hi kan i tim tawn. Pastor te zong nih hin member nan thilrit chawn hi kan i timhmi si ve. A dangdang zong nih hin kan i timh ciomi si sihmanhsehlaw thilrit hi minung ngaingai nih a dih dongh tiang kan in chawng kho hna lo. Voikhat te kan i bawmh khawh hmanh ah a voi hnihnak a voi thumnak hi kan i bawm kho tawn lo. Sihmanhsehlaw nihin ni car a zungzal in an umpitu kan biakmi kan Pathian a si, Pathian Thiang Thlarau a si. Cu nih cun na thilrit hi ka sinah rak chan ko law keimah nih kan chawn lai kan ti zungzal tu a si. Tuzing ka zong ah hin thilrit mi kan um lai. Bawipa sinah kan thilrit chan hna sih. Thla kan camṭi te lai i a pakhatnak ah Pathian thangṭhatnak kan pe lai. A pahnihnak ah Bawipa nih zeitluk in dah an dawt a kan dawt kha Pathian sinah lunglawmhnak kan chim lai i a pathumnak cu kan thilrit vialte kan zeizong vialte Bawipa sinah kan chan lai i tuchun hrimhrim ah hin Pathian Thiang Thlarau pumpak cio kan sawm lai i nan nunnak kan nunnak ah thazaang kan petu le amah sinin tuchun kan i pumhnak hmangin a sunpar le ngannak kan hmuhnak hrimhrim ah can khawhnak hnga thlacamnak le apnak te zong kan nei lai. A dir khomi vialte kan dir lai. Hmunkhat te ah Efesa ngan pali a hme 30 kan chim lai i tuzing ka cu huamsam tein ruat bu tein kan chim tuah lai mu. Ke ngakchia cazah bantuk i vungveng chim si loin huamsam tein nan thinlung tein ruat u law ruat bu tein Efesa ngan pali a hme 30 kha kan chim hna lai. Kan dihlak chim hna sih. Efesa a ngan pali a hme 30. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hnanak ni cu a phan cang ti aamah khan cu cu thlarau cu a si. Kan dihlak thla cam hna sih. Hallelujah kan Pathian Bawipa sunparnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Lianngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Tangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Zumhtlak Pathian na si. A thiang tukmi Pathian na si caah na min thangṭhat si zungzal ko seh. Maw ka Pa, tuchun caan zongah Bawipa na kan dawt tuk i kan i lawm tuk. Kan phut kan tawk ruangah si lo, na vel na ṭhatnak ruangah kan nun rihmi a si. Kan thaw chuahmi a si. Bawipa na vel na ṭhatnak ruangah Bawipa nih ni tiangah taksa in thinlung in thlarau ram in pumpak cio kan nunnak ah chungkhuar in Khrihfabu nunnak thlaw na kan chuah i lam na kan hruai kan i lawm. Tuchun caan zongah Bawipa kan sualnak kan ngaithiam. Theih in kan tuahmi, theih lo i kan tuahmi, na lung kan in fahternak um tung lai ka Pa. Hi vialte zong Bawipa kan ngaithiam. Tuchun caan ah Bawipa kan biakmi kan Pathian, retheimi le thilritmi vialte na ka sinah rau dinhnak kan pek hna lai na ti bantukin ni caan ah kan thilrit vialte Bawipa nangmah kut chungah kan in chanh. Nangmah sin hnemhnak, ruahchannak thar, thazaang thar kan hmuhnak ah can khawh nakhnga tuchun nangmah kan in thangṭhatnak kan program vialte nangmah kut ah kan in ap ko. Caan hmangtu vialte kan sia kan hman dingmi thilri kan song system in kan music in kan zeizong vialte zong hi nangmah sunpar le ngannak caah si dih ko hna seh. Kan i lawm. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Kan dihlak tein Bawipa thangṭhat dingah ai rel dihmi vialte kan zapi meng tuan hau si maw? Hallelujah, hallelujah, Bawipa a ṭha tuk hringhran. Tuzing ah lunglawm te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan sualnak lehrul ah kan ngaithiam tu kan Pathian sinah lunglawmnak kan langhter hna lai. Kan dihlak te kan thazaang dihlak kan ruahnak dihlak Bawipa kan thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat i a nuammi a hmaan timi thla ten kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Cucaah lunglawm tak te Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Ngai hmanh u, Bawipa dawtnak cu khuaruahhar ngai a si timi thlan kan dihlak kan thangṭhat ṭhan lai. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa misual hmanh hi a kan canter dah ngai. Amen. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Kan caah thi a thlet caah khambawi he kan i nei. Amen. Ka fa dawtmi hna tiang a ṭang ah kan um lai. Amen. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Amen. Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Khambawi a lang ṭhan te tikah mah bang kan si lai. Ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Amen. Hallelujah. Khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Hi bia mi vialte cu khambawi bang kan si lai. Amen. Thihnak teitu min thang khambawi na hmai hmu ka duh ko. Amen. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Amen. Dawtmi unau hna, tuzing ah zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt. Na nu paw chung na sem lio in nihin ni tiang an zohkhentu hi Pathian a si lo maw? Minung sinak in chan tampi kan nunnak ahcun mual kan pho cang lai, ei le din kan ngei ti lai lo. Silole a phun harsatnak kan tawn cang lai tiah na ruah caan tampi um lio zongah thumco Pathian a caan hman te ah khan zungzal tu kha Pathian a si lo maw? Cucaah tuzing zongah kan dihlak tein a ka ser ka i nihin ni tiang a ka bawm zungzal tu timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai. Ei awk tinong ti puan ṭha a kan pe zungzal tu Pathian. Oh, hallelujah. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu ei awk din awk hnipuan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le hupphengtu. Bawipa sinah kan kun tuah hna lai. Na nunnak, ka nunnak ah nihin ni tiang mual khom a kan chia lotu kan Pathian a si. Ei awk din awk thilphuan ṭha kan pe zungzal. Mualphonak kan chia lotu kan Pathian a si dawmi le nau hna. Na innchungkhar na sining zoh ṭhan. Mualpho ding dirhmun kan phan cang lai tiah kan ruah lio caan zongah mualphonak kan chia lotu kan Pathian a si. Kan sual tuk lio zongah kan sual nih a kan dehtu kan Pathian a si caah kan dihlak tein dawm le nau hna tu zingah van lei a kut thlir khomi paohpaoh nih kan kut thlir tuah usih law Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak pe tuah usih. Hi tluk in a sunglawimi kan Pathian Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Hallelujah. Amen. Nan tila Bawipa thluachuah in pe hna seh kan tila kan ṭhu lai. Thangṭhatnak rami nan dihlak cungah kan i lawm. Thangṭhatnak hla kan hruaitu praise team cung zongah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Atu cu administrator a thar kan neihmi caah thlacamnak kan nei lai i kan theih bantukin kan hnulei EC meeting nih kan Khrihfabu administrator kha kan lakpiak i Pathian sinah tuzing hi apnak ding kan tuahmi si i kan lakmi cu Ruth Bawi Chin Par a si. Hi ka lei ah rak chuah dingin Bawipa min in ka van in sawm. Kuttlaihpitu dingah kan pastor dihlak le bupi OC upa hna le deacon OC pawl hi ka lei ah rak chuah ve dingin ka van in sawm hna. OC min in a kan donpiaktu ding kan nu le zong kha ka lei ah rak kai dingin ka van in sawm hna. Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt. Lamkip in ṭhannak a kan pek i cucu nihin zongah hin tette ah a dirmi a si. Ruth hi mino te kan ti ko lai sihmanhsehlaw kum 20 le kum nga si cang. Cun mino ti awk zong a ṭha lo. Kanmah Lai min ah khin mino kan ti le si. Sinain American level le international level in biatak tein khuaruahhar in Pathian nih a hman cuahmahmi a si ti zong kha an chim kan duh i na cungah kan i lawm. Kan lunglawmhnak kan kut van beng ta si aw. Na lawm tuk. Si. Siseh kan peh colh lai i ka hin Bible caang pakhat ka van rel ta lai. Johan 15 a hme 16. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si: Pakhat le pakhat i daw u, a ti. Khrihfabu hna, u le nau hna, nihin ah Ruth Bawi Chin Par cu Pathian le mipi hmai ah Khrihfabu administrator thar si dingin kan rak chuahpi. Pathian nih a mitsur dum chung rianṭuan dingah administrator thar a kan pek caah lunglawmhnak chim cio usih. Administrator sinah biacahnak. Dawtmi administrator, Pathian le Khrihfabu nih a Khrihfabu hruaitu ah an in sawm. Cucu thluachuahnak le ṭuanvo nganpi a kalṭimi a si ve. Pathian nih an pekmi pahrang le thlarau laksawng hmangin kan lakah a ṭuantu ding na si. Dawtnak kut he kan in don, kan in cohlan. Bawipa nih in hmang chin ko seh tiah lawmhnak he thla kan cam ve. Na sinah tihin nawl kan duh. Khrih caah na nuntaknak cu na tette khannak le na rian in langhter ding le Jesuh min in kan nawl. Pathian le nifatein hawikomhnak, Pathian he nifatein hawikomhnak ngeih peng dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia nih aan cawnpiak ningin nunpi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian le a Khrihfabu caah a caan a rem zong rem lo zongah a ṭha bik i zuam dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Administrator sinah biahalnak. Khrihfabu caah zumhtlak tein le a ṭha bik in rianṭuan kaa zuam ko lai tiah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kai tim ko. Ka lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih bantukin midang rianhmi si loin midang a riantu si dingah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kai tim ko. Ka lawm tuk. Cu timhlamhnak nun cu dawtnak he nifate in ka nunpi ko lai tiah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kai tim ko. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Khrihfabu sinah biacah si. Zaangfahnak tein a dir khomi paoh nan dirnak lai kan sawm hna. Khrihfabu sin biacah u le nau hna, kan administrator thar nih Khrihfabu caah zumhtlak tein le a ṭha bik in aa timhnak kong nan theih cang. Cu timhlamhnak bia cu minung bia menmen si loin Pathian sinin a rami bia a si ti, ti tluk in nan ruah awkah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Khrihfabu administration hmangin Pathian nih rian a hrawmh lioah hnulei in thlacamnak he dirpi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian hmai zoh buin upatnak pe u, zohkhenh u, cawm u, humzual u law a cungah dawtnak langhter zungzal dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan dal 13 relnak 20 ah hitihin a chim. Biangaite, biangaite kan chimh hna. Ka thlahmi paoh a cohlangtu cu keimah a ka cohlan kha a si. Keimah a ka cohlangtu cu a ka thlahtu a cohlan kha a si, tiah a ti. Cucaah kan Khrihfabu administrator hi Jesuh Khrih min in cohlang zungzal u tiah kan nawl hna. Khrihfabu sinah biahalnak. Khrihfabu hna, kan Khrihfabu administrator hi kan dawt lai, kan upat lai, thla kan campiak lai, kan cawm lai, kan zohkhenh lai, kan humzual lai tiah nan i tim maw? Nan ka zulh lai. Asi, Bawipa bawmhnak thawngin kan i tim ko. Ka lawm tuk. Nan bia chimnak Bawipa nih fehter zungzal ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah, kan Pathian, na min thangṭhat in um ko seh. A lianngan bikmi kan Pa, khuaruahhar na thluachuah le na vel cu ruah bangin kan cungah na surter hlei ah kan administrator cung zongah hin a hleice in surter rih ko tiah Jesuh min in thla kan cam. Na rian ah, a rian ah lungtak tein a ṭuan khawh nakhnga Thiang Thlarau in bawm ṭhan rih ko tiah thla ka cam. A hmai ah hin mah ca lawng nung loin mi vialte caah a nungmi kan Bawipa Jesuh Khrih nunzia kha hmuhsak peng ko tiah Jesuh min in kan nawl ko. Hi na fanu administrator hi khuaruahhar in hmang chin law na Khrihfabu lawng si loin vawleicung na pennak kauhnak ding caah ṭhahnem santlai lungtake pakhat bantuk tlakrawh tlangkhat bantukin hmang chin lengmang ko tiah thla ka cam. Na sunparnak a langhnak caah cang ko seh. Jesuh kan Bawipa min in lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thanhnak ka tuah lai. Pathian nawlpeknak le CEBC Executive Committee EC meeting June nikhat kum 2025 ni biakhiah zulhnak in keimah Reverend Thawng Ling Mual Hlun Senior Pastor nih Mai Ruth Bawi Chin Par cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Church Administrator caah thim a sinak cu Pathian le Khrihfabu hmaiah fehter a si cang tiah thawngṭha kan thanh hna. Amen. Kan lawm. Bawipa nih a salnu cu a ram caah hmang chin lengmang ko seh. Kan i lawm, zapi cu kan ṭhu lai. Tu cu Khrihfabu OCI aiawh in kan nu le hna nih kan church chairman le kan nu le hna nih donnak an van kan tuahpiak ta lai. Ka han rau la, dir la. Van pe ko. Si, ei van ei ko. Chairman pa kha kan ra rih ko. Ni lawm, ni lawm. Si. Kan i lawm tuk. Hi kan vung dir law. Kan chat chairman ho in kuttlaihnak an van kan tuah piak ṭhan lai. Siseh, siseh, kan i lawm. Hmm. Kan kut beng rih ko usih lunglawmhnak ah. Hmm. Solo solo satu kha hika in rak kai chung ko law ti kha Bawi Khrih min kan van sawm. Cathiang kan van rel ta hna lai. Exoda dal 20 dal di Pakhatnak in kan van ra lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Israel mi hna cu va chim hna law, keimah caah thawhlawm tho hna seh. Ahohmanh an si ah thawhlawm pek a ka duhmi cu an thawhlawm cu ka cohlan hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak in piak piak ko seh. Pathian sin kun thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i a sermi cung nawlngeitu kan biakmi Pathian na cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan dawt tuk hringhran i misual mi hna Bawipa kan sualnak lehrul loin na vel na dawtnak in Bawipa na kan umpi i nihin ni tiang caan zong Bawipa damnak a hrawmtu Pathian na si caah lawmhnak bia kan chim ko. Misual mi kan nunnak Bawipa nangmah na kan dawmhtlaih i hitihin Bawipa kan Pathian nangmah sinah Bawipa pekchanh khawhnak le nangmah sinah thangṭhat khawhnak nun a kan hrawmtu Pathian na si caah lawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing caan zong ah Bawipa kan Pathian thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa nikhat ni zarkhat ni hlawh in siseh, Bawipa kan Pathian building caah siseh, mission caah siseh, Bawipa kan Pathian a dangdang Bawipa kan chim khawh lomi in Bawipa pe khawhnak Bawipa nun na kan hrawmhmi hi Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min kan thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat cu keimah ta a si tiah na ti bantukin cheuhra cheukhat a pemi vialte hna chungkhur khar ca zong thla kan cam. Bawipa cheuhra cheukhat hi Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat an pek tikah cheukua cu Bawipa anmah sinah Bawipa hmannak dingin nawl na pek hna i cucu Bawipa hman thiamnak le Bawipa kan Pathian Bawipa innchungkhur khar ca siseh, nangmah na ram ca siseh, a hmang thiamtu an si i Bawipa nangmah sin pekchan zia kha a sunlawi zia kha fiang chinchin in hngalhtertu Bawipa siseh law cun pumpak cio an nunnak zongah Bawipa ṭhahnemmi a si khawh nakhnga Bawipa an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian tuzing caan ah Bawipa kan chaw siseh kan nunnak siseh na kut kan chan i nangmah nih a ṭha bik in kan cohlang ko ti khamtu Jesuh Christ min lunglawm tein thla kan cam bik Pathian. Amen. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all. Pathian nih sunparnak co ko seh. Sile upa si i cawnnak kan van pe ṭhan hna lai i a hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu lio kan van chim cuahmah mi cu Khrihfabu membership kong kha a si i kanmah Laimi nih kan kan kalpi ning Khrihfabu hoih in si loin Bible cacang hoih deuh khan a si caah khan tlawmpal te cu a ngeih zong kha a van har kho pah men mi a si caah khan kan chim sualmi le cuti si lo kan chim sualmi ti tikah khan nan i ruah lo ning in a chim kan chim hna kan chimmi hna a um i a ngeih hna kan kan rak i herh do sual si si ah khan cun pakhat le pakhat kan van i theihthiamnak lai hika hmun ah a hmasa bik ah Bawi Khrih min in kan van in nawl hna. Zeirung ah ti si si ahcun Khrihfabu timi cu minung nih kan thokmi a si lo, miphun zong nih kan thokmi si lo, amah Pathian bak nih a thokmi a dirhmi a si caah cu Pathian nih a thok ning in a dirh ning tein le a dirh a dirh hnawh chan tein cu Khrihfabu chung ummi hna nih kar kan hlan dingmi kha mah kha a biapi taktak mi kha si i kanmah nih kan serem ning in kan duh ning in si loin a dirhtu pa nih zeidah a dirh hnawh chan taktak mi si i cu a dirhmi Khrihfabu chung i a ummi hna nih a ummi hna zumtu nih zeitindah cu Khrihfabu chungah cun kar kan hlan lai timi kha thei bu tein Khrihfabu chung local church cio ah kan cawlcangh dingmi kha a biapi taktak mi kha si. I tuni ka van chim dingmi zong hi tlawmpal ti cu a ngeih cu van har pah lai na tein minung nih phuahchommi si lo cathiang chung a ummi si caah kan i ruah lo ning in a si sual si si ah khan cun Pathian bia a si ko caah khan Pathian bia cu kan duh zong duh lo zong ah kan cohlan haumi kha si i Hi Reformation a van i thawkka hrawng ah hin Khrihfabu hi tlawmpal te buaibainak kha rak um pah ve. Reformation kan timi cu hi Protestant Roman Catholic chungin an van chuahka hrawng ah khan Khrihfabu zong hi tlawmpal tete kha an rak buainak tete kha a rak um i cu ahcun theologian pawl zong biahalnak biahalnak a rak chuakmi cu Cuti si ahcun Khrihfabu taktak timi cu zeidah a si hnga? Khrihfabu taktak a hmelchunh cu zeitindah kan theih khawh lai ti kha biahalnak kha rak um i cu ahcun theologian pawl reformer pawl nih pathum an rak chuahpimi cu Khrihfabu taktak nih cun Jesuh Khrih thawngṭha kha a tak tein a chim lai. Cucun hi sacrament kan timi Jesuh Khrih nih a kan a kan pekmi pawl kha ṭha tein amah le sining tein an an kalpi lai i an cawlcanghpi lai ti. A pathumnak ah cun Khrihfabu taktak nih cun church discipline a tuah lai ti. Le tuchun caan ah van chim ka duhmi hi church discipline a si i Kanmah Laimi Khrihfabu chungah hin cun kan hmang tuk rih lo in ka thei i sihmanhsehlaw hika kan umnak US ram ah Mirang an si zongah minak an si zongah annih pawl nih hin cun kanmah hlan pi anih cu Khrihfabu kha a kum in kum za leng kum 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 zahnih kum zathum leng kar an an rak hlanpi cang caah hi church discipline timi kha a takin kar an rak hlanpi mi an rak kalpi mi kha a si i hi pathum hi Khrihfabu nih ṭha tein a kalpi si si ah khan cun Cucucu a hmaanmi, a dikmi Khrihfabu taktak hmelchunhnak a langhnak a si tiah hi reformer pawl, theologian pawl nih Protestant Khrihfabu a rak chuahka te hrawng ah khan an rak Khrihfabu kong he an rak chimmi kha a si. I cu church discipline timi cu atu chan i kan chim si si ah khan cun excommunication tiah kan ti i a hlei in Roman Catholic pawl nih khin cun an hmanmi a si. I cu excommunication cuti selo si le church discipline kan timi cu kha local local Khrihfabu chungah member a lami kha sualnak ah ai ciah i a sual kha ai ngaichih duh lo i pehtlai tein a sual lengmang tikah khan caan tawi caan sau chung cu a umnak local Khrihfabu chungin dinhter kha si. Cucu Khrihfabu nih practice an rak tuahmi kha si i tuanpi ka rak chim bantuk khan kannih Laimi Khrihfabu kan kal ning hi Bible base in si loin kanmah nunphung base deuh in kan rak kal caah church discipline timi kha kan hmang tuk bal lo. Cucaah cun hi a luanciami first century chan lio zong ah hin Khrihfabu hi zeitindah an zoh ti si ah khan cun cu Khrihfabu chungah zeitluk in dah ai pummi an tam ti nakin Khrihfabu pakhat kha zeitluk in dah a thian timi purity kha biapi tiah an chiahmi kha si. Cucaah cun hi Khrihfabu zong nih hin church discipline timi cu a tak in practice an rak tuahmi kha si i Khrihfabu kan tam le tam lo kha a biapi mi si lo. A biapi mi cu Khrihfabu chung hi local church chung i a ummi zumtu hna hi nikhat hnu nikhat in kan thianhlim chin lengmang i cu kan thianhlimnak hmang in Khrihfabu zong hi a thianhlim chin lengmang i vawlei caah ceunak kan si chin lengmang dingmi kha a biapi bikmi si ti kha an rak chiah caah minung tam le tlawm kha biapi ah chia loin kha Khrihfabu chung i ummi tu kha zeitluk in dah kan thianhlim timi tu kha biapi tiah khan an rak chiahmi kha a si. I Cathiang kan zoh lengmang tikah hin Exodus 33 30 33 chungah khan kan van hmuhmi cu a phun hawi sinin thlei an si lai tiah na chimh hna na chimh hna lai tiah a ti. Cucun Leviticus 17:4 kan zoh tik zongah khan a mi hna sinin hlonh a si lai ti. Israel mi hna zong kha Pathian nih Egypt ram in Egypt ram a chanh hna i Kanaan lei ah kar a hlanpi lio hna zongah khan nawl a buarmi a sualmi hna cu kha Israel mi hna chungin thlei ding le hlonh ding zong kha Pathian nih nawlbia a rak pekmi kha a si. Aka hin Ezra pahra pariatnak zongah sual chuah hna chungin ṭhawl a si lai ti. Cucun Pathian nih ai timh pengmi cu minung tampi kha si lem loin ai timh pengmi cu a tlanhmi hna tu kha zeitluk in dah an thianhlim lai timi kha a tak tin ai timh pengmi kha a si. Le hnawm timi cu Pathian caah hin cun ngah dawh cu a rak si rua lo. Biakam hlun zongah cuticun nawl a buarmi hna cu anmah mipi chungin thlei le hlawnh le ṭhawl ding zong kha Pathian nih nawl a rak pekmi hna si i Biakam thar chung zongah hin Jesuh Khrih le Paul lila zong nih cu chat discipline cu tuah dingah a takin a kan cawnpiakmi a si. Mathai 18 15 17nak zongah khin kan hmuh khawh i Korin kuatkhatnak dal nga caang linak zongah kan hmuh khawh i Titus dal thum caang hranak zongah kan hmuh khawh i Timote kuatkhat caang dal thum caang hranak zongah khan ka pawl zongah khan church discipline kong he pehtlai in kan hmuh khawhmi pawl kha a si. Le cucaah cun atu kan nih dirhmun cun hi tu church discipline taktak van i tuah ding timi hi kan dirhmun nih a pha rih lo ti usih law a palh zong kan palh lo kho men. Sihmanhsehlaw kan pha kho lo cu teh kan tuah kho lo cu teh tiin daithlan awk a ṭha lo. Khrihfabu hi thianghlim chin lengmang sehlaw hmailei ah pawngkam ca zongah hin ceunak a phur khotu Khrihfabu si chin lengmang si ti kan duh si si ah khan cun zeitindah cu Khrihfabu chung i ummi zumtu hna kan thianghlim chin lengmang lai timi kha kan i tinh cio ding kha a si. Cucu a si khawhnak ca ding ahcun church discipline timi kha a tak in thianhlim a duhmi Khrihfabu nih cun practice kan tuah dingmi kha a biapi taktakmi kha a si. E, ka hin Mathai 18 15 17nak chungah kan kan zoh tikah hin na unau pakhat khat nih na cungah sualnak a tuah ahcun amah sinah cun va kal law a sualnak kha va chim a ti. A sualnak kha va kal law a sual cu va chim law cu i a ngaih lo ahcun midang pakhat maw pahnih pahnih dek nai kalpi hna lai ti. Mah khakha mi nangmah pumpak na va chim lai cu i a sual kha ai ngaichih lo si si ahcun midang pakhat maw pahnih maw nai sawm hna lai i cucun khi weakness he mu tette he nan va chimh ṭhan lai i cu i a sual ai ngaichih lo ahcun sihmanhsehlaw an bia zong kha a ngaih hlei lo ahcun cu thil cu Khrihfabu kha na chimh hna lai ti. Cun Khrihfabu kha a ngaih duh ṭhiamṭhiam lo ahcun lawki mi maw ngunkhuai khawl maw cu bantuk mi ah cun va zoh tiah Jesuh Khrih nih khan a kan cawnpiakmi kha si i ka hin lawki mi maw ngunkhuai khawl maw tiah a ti duhmi cu zei si cu bantuk minung pakhat kha a sual tikah a sualnak kha va kal le va chim ti cu i a ngaih lo si ah khan cun na hawi na hawipa pakhat kha vai sawm le va chim ti cu i a ngaih a ngaih ṭhiamṭhiam rih lo ahcun Khrihfabu kha va kal law Khrihfabu sin khan chim law Khrihfabu nih cu nu cu pa cu a sual kha ngaihchih ding in an chimhmi an cawnpiak i a duh lo si si ahcun zumlotu bantukin va ruat cang ti khi si ko. Le cu ahcun Khrihfabu nih zei bantuk minung pawl dah church discipline cu an tuah dingmi hna si? Zei bantuk pawl dah excommunication kan tuah dingmi hna pawl cu an si? Sualnak kha a thei ko na tein sualnak kha ai ciah i sualnak kha atu le tu in a tuah peng i sualnak kha ai ciah lengmang i cun zumtu hawi hna zong nih va chim i duh ṭung loin cucun minung pahnih minung pakhat pahnih nih va chimh ṭhan i cu a sualnak zong ma duh hlei loin Khrihfabu lila pi zong nih kha a sualnak kha ma dingin hlawt dingin kaltak dingin an chimh i a duh hlei lo si si ah khan cun kha bantuk kha cu Cathiang ning tein church discipline kan timi Khrihfabu chungin member sinak in caan tawi caan sau dinhter ding kha Cathiang nih a kan fialmi kha si. Cucu minung nih minung tradition a si lo, minung sin a rami si lo, aho sin a rami si lo, Cathiang sin in a rami a si caah hin CBC Khrihfabu zong zeitik caan ah zeitik caan ah cu ka thei lo na tein a ngandammi a thianghlimmi Khrihfabu CUCT kan duh si sia khan cun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha a takin tuah kan i timh dingmi zong kha a biapi taktakmi kha a si. I cuti si ahcun Khrihfabu nih Khrihfabu nih minung pakhat kha voikhat voihnih te a sual ruangah khan kha bantuk child discipline tuah ding cu child discipline tuah ding cu a si lo. Kha sualnak kha pehtlai tein a tuah lengmang tikah khan Khrihfabu nih cun cu bantuk member chungin sualnak a tuah lengmangmi pehtlai tein a tuah lengmangmi tu kha child discipline cu a tuah dingmi kha a si i zeiruangah ti si si ahcun zumtu kan timi cu tuan te zongah ka chim cang tu khan Khrihfabu chung member local church chungah member kan lak tikah khan chunglei nunnak a tak tein neih ruangah member kan lakmi a si cang a si i chunglei nun kan nei kan timi cu thiang thlarau kha a neimi kan si caah nitin tein sualnak kha a doh peng dingmi kha kan si i sualnak nih tei in sualnak he ai ciah dingmi kha kan si lo sualnak he sualnak kha a doh lengmang dingmi kha kan si cu sualnak kha doh loin cu sualnak ah i cia in sual sal kha sual sal ah can in sual nih uk in sual ah ciah lengmangmi zumtu pawl tu kha church discipline tuah ding in cathiang nih khan a kan fialmi kha a si i cucu church discipline kan tuah kan timi cu member kha dantat si loin church discipline nih ai timhmi cu kha sualnak ah ai ciahmi zumtu kha chanchuahnak ca ding ah a si. Cucaah cun church discipline kan tuah i a sual kha ai ngaichih duh lo i church discipline kan tuah tikah a sual kha ai ngaichih ai ngaichih i ka palh ko ka sualnak hi ka mak ko lai thla zong ka campi u law rak ka bawm ve u law tiah amah lungtho tein a sual kha ai ngaichih si sia khan cun a umnak Khrihfabu nih lunglawm tein cohlan ṭhiamṭhiam ding kha a si. Cun kha cu caan tawi child discipline tuahmi kha si i sihmanhsehlaw Khrihfabu nih child discipline a tuah tikah a sual zong ai ngaichih lo i zeihmanh a rel lo in a va sual chin a va sual lengmang ko rih si sia khan cun a sual ai ngaichih hlan lo child discipline a tuahmi Khrihfabu nih member ah cohlan awk a ṭha ti lo. Le hi zawn te ah hin kanmah Laimi church le Mirang Mirang ti ko si law hika mun i ummi vunnak maw vunrang kan i dannak cu tuan ka chim cang kha member kan lak tikah hin hika i ummi hna cu ṭha tein member kha an serious. Abana bia keimah hi CEBC Khrihfabu nih ka sual tuk ruangah ka sual kha kai ngaichih duh loin chat discipline rak ka tuah u law member sinak in caan tawi caan sau rak ka dinhter u law abana bia ah ICBC Khrihfabu khi Mirang chat hna seh law va kal ning law mah kha member lak ka duh tikah khan khi ka lei ṭuanvo neitu te nih hika ka umnak Khrihfabu pastor te kha phone an rak chawnh lai. Kha Zehelian kha nan theihmi si maw hi kanmah ICBC Khrihfabu ah member lak a duh hi tiah phone an van chawnh hna lai i kha tikah kan pastor te nih ah anih cu child discipline kan tuahmi si tiah an chim si sia khan cun ICBC Khrihfabu nih khan keimah kha zeitil hmun member an ka cohlang lai an ka cohlang lai lo. Zeruang ti sia khan cun annih cu tuan hi Mathai 18 15 Mathai 18 15 17 te kha an rak pep tuk cang caah annih cu practice an rak tuah cang lengmang mi kha a rak si. Le i kan i Khrihfabu hi atu kum 20 le kum nga tling lai. I himi kai vunrang vunrang an sia vunnak an sia Khrihfabu a dirh ka tete kum nga kum hra tete zong a dirh ka tete an um i cu nih an timi cu kan i Khrihfabu cu kan no tuk rih sihmanhsehlaw kan duh zong duh lo zongah kan van puitling kan van puitlin deuh tik kan van ṭhan deuh ve tikah hin church discipline timi cu kan duh zong duh lo zongah kan tuah te ding ṭhiamṭhiam mi khi si tiah khin an ti cu. Le kan nih Khrihfabu kum 20 le kum nga kan tling cang lai nain atu tiang hohmanh church discipline kan i tuah rih lomi hi Bible nawl kan ngaih lo ma si maw citi si lo si le nunphung dah hoih in dah Khrihfabu hi kan kal timi zong hi tuchun caan ah ruah awk bak a ṭha lomi khi a rak si. Cuacun tuan ka chim bantuk khan Khrihfabu timi cu a minung a tlawm a minung tam kha si loin cu Khrihfabu chungah a ummi hna nih ai timh bikmi cu thianhlim nun a si caah hin cu thianhlim nun lei ah kar a hlang duhmi kan si si ahcun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi kan nunnak cio ah a tak in mah hihi Cathiang hi kan i nunpi i kar kan hlanpi dingmi kha a biapi taktakmi kha a si i cucaah cun hi child discipline nih ai timh pengmi cu dantatnak si loin child discipline nih ai timhmi cu Khrih ah kan u kan nau hna a sual cuahmah mi kha an sualnak chungin chanchuahnak ca dingah khan si i Mirang nih cun restoration a hman i restoration timi cu cu hlan i a sining tein a si ṭhan khawhnak ca dingah chanchuah dingmi kha Cathiang nih a tak in ai timhmi kha a si. Cucaah cun hi child discipline timi hi kannih Laimi sin ah hin cun zeitik ah dah a tak in practice kan tuah khawh ti lai cu ka thei lo natein a thianghlimmi Khrihfabu le kar a hlang duhmi kan si si ahcun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi zei rel awk a ṭha lo. A tak in mah hihi Khrihfabu cio zong nih a tak in kan i tlaih i kan i cawnpiak dingmi kha a biapi taktakmi kha si i cu child discipline nih a pahnihnak i ai timhmi cu Khrihfabu thianhlimnak ca ding kha a si i cucaah cun hika zumtu vialte hna Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa a cohlang dihmi kan si si ah khan cun sualnak kha nitin tein a that in nitin tein a tei in nikhat nikhat in thianhlim nun lei ah kar a hlang chin lengmang dingmi kha kan si i kan u kan nau hna Khrih ah kan u kan nau hna sualnak ah ai ciahmi hna an um sual si sia khan cun kha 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 zumtu pakhat dirhmun zong in a zoh in zoh sawh lo dingmi kha a biapi taktak mi kha si i cu chat discipline tuahnak ca dingah pastor te le Khrihfa upa lawng si loin Khrihfabu chung i ummi member vialte aho paoh ṭuanvo kan nei dih i kan ṭuanvo cio a si timi kha tuchun caan ah kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak kan pek piak useh. A dir khomi kan zapi dir buin kan sa hna lai. Lungthin aa dingmi vialte hna, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawi Jesuh. Tuchun Baibal ca caang kan rel dingmi Lamkaltu dal 28 a hme 23 in 31 tiang si lai i a dih in hohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi te rel ṭi hna u sih. Cucaah ni an i tuk i cu ni ah cun Paul umnak ah khan tampi an ra. Zinglei in zan tiang Pathian Pennak kong kha a chimh hna i a fianter hna. Jesuh kong ah an lung a pem khawh nakhnga Moses Phungbia chungin le profet hna ṭialmi chungin bia kha a lak hna. A cheu cu an lung a pem, sihmanhsehlaw a cheu nih cun an zum lo. Paul nih hi thil pakhat hi a chim hnuah anmah lakah khan lung i rual lo ngai in an ṭian. Cu a chimmi cu hihi a si: Thiang Thlarau nih profet Isaiah thawngin nan pupa hna sinah a chimmi bia cu a va hmaan thiam dah! A chimmi cu, Va kal law hi mi hi va chim hna. A ngaih cu nan i ngaih sek ko lai, sihmanhsehlaw nan hngal lai lo. A zoh cu nan i zoh sek ko lai, sihmanhsehlaw nan hmu lai lo. Zeicahtiah hi mi hna lung cu a pit i an hna cu a chet i an mit cu a caw. Cuticun si hna hlah sehlaw cu an mit nih khan khua a hmuh hnga i an ha nih khan a theih hnga i an lung nih khan a hngalh hnga i ka sinah khan an ra kir hnga i ka damter hna hnga, tiah Pathian nih a ti ti hi a si, tiah a ti. Cun Paul nih cun a donghnak ah a si ahcun Pathian khamhnak bia cu Jentail mi hna sinah thlah a si cang. Annih nih cun an ngaih lai, tiah a ti hna. Paul nih hi bia a chim dih hnuah Judah mi hna cu anmah le anmah fak piin an i al pah lengmang i an chuak. Kum hnih chung Paul cu khika ah inn aa hlan i a um. Amah chawnhbiak awkah a rami vialte kha a rak lawmh hna. Pathian Pennak kong kha a chimh hna i Bawipa Jesuh Khrih kong kha a cawnpiak hna i ralṭha ngai le zeihmanh dawntu um loin a chimh hna. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. hmuh kho rih lo caah kan ram caah thla kan cam rih hna lai. Culawng si rih lo American ram American ram zong kan ram a si. Atu vawlei pumpi vawlei pumpi vei a cang cuahmahmi thil kong he pehtlai in kan cawnh si ahcun lungretheihnak tampi um. Iran kong ah lungretheihnak tampi um, Israel kong ah lungretheihnak tampi um, Ukraine kong ah lungretheihnak tampi um. Hi vialte ai hngatnak hi American ram cung a si ti khawh a si. Cucun American ram kan ram ca thla kan cam rih hna lai. Cun a pathumnak ah, oh, sorry, a pahnihnak ah a ra laimi thaizarh in crusade kan neih dingmi, kan biaknak kan tuah dingmi Frederick a salpa hmangin thawngṭha kan ngeih dingmi kong he pehtlai in Pathian thlarau khuaruahhar in kan sinah i phuan nakhnga thla kan cam hna lai. Cun a palinak ah Khrihfabu taksa thlarau thinlung kan dam ṭhan khawhnak thla kan cam hna lai. Zeicahtiah Khrihfabu hi kanmah kan tlam kanmah pakhat kan tlamtlin ruangah hin kan pawngkam ummi hi an tlamtling ve rua tiah ruah sual fawite. Kan rian a tlamtlin ruangah hin kan pawngkam ummi kan hawinu kan hawikom pa hi an tlamtling ve ko rua tiah ruah fawite. Sihmanhsehlaw rian kong ah lungre theimi tampi um lio a si. Khuasak tintuhnak kong ah lungre theimi tampi um lio a si. Kha vialte ca zong thla kan cam hau. Nu le va karlak ah tlamtlin lonak tampi um kho. Kha hna ca zong thla kan cam ṭhan hna lai. Cucun a biakinn rianṭuantu Pathian a kan pekmi full time kan pastor te rianṭuantu vialte ca zong thlacam a hau. A ngaingai ti ahcun Pathian rianṭuantu hi a dohdoh si loin thla kan campiak hna i a dir in kan dirkamh hna ding hi kan rian a si. Pathian nih a thimmi hna an si caah anmah tlamtlinnak tlamtlinlonak kha biapi a ruat lo Pathian nih a thimmi hna an sinak ruangah khan thla kan campiak hna ding kan rian a si. Cucaah cun thla kan cam dingmi a chiat pali kan thimmi kha kan zapi tein kan cam hna lai i kha pinah khan rian a ṭuan kho lomi Khrihfabu rian a kawl cuahmahmi ca zong thla kan campiak chih te hna lai timi kha van ca kan duh hna i a dir kho paoh Pathian ṭihzah buin kan dir hna lai. Thlacamnak hla kan sak hnu ah kan peh te hna lai. Kan zapi te dir usih. Kan ni thlacamnak kan ngeih Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah, kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah a sunglawi tukmi caan ṭha na kan pekmi ah nangmah he pawlkomh kho dingin, nangmah he nun i hrawm ṭhan kho dingin na Khrihfabu na kan zaangfah caah hin kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Cungnung bikmi kan Bawipa le kan Pathian, tuchun caan ah na Khrihfabu chungah hin Bawipa kan Pathian a dam lomi zawtfakmi tampi an um lai ti kan zumh. Bawipa hi vialte hi Bawipa kan hngalh khawh lomi tampi an um lai i kan hngalhmi zong um lai i an zapi tein nangmah sinin Bawipa ka Pathian Hallelujah ka Pathian thuh khawhmi zeihmanh um lo bantukin annih dihlak zong Bawipa nangmah nih na hmuhmi hna an si. Nangmah nih Bawipa zaangfah hram hna. An cung na duhnak tlamtling seh law na sunparnak langhtertu ding caah an herh ding cio in an zawtfahnak vialte chung Bawipa damnak luatnak teinak nun thar hrawmh ṭhan dih ko sawh hna tiah an cah thla kan campiak hna a si. Hallelujah Hosanna Bawipa an phurit vialte zong nangmah ṭhawn hmual Bawipa thlakpiak dih hram hna. Cunung bikmi kan Bawipa le kan Pathian na vel thawng in Bawipa luatnak Hallelujah Bawipa ka Pathian taksa thlarau thin carang pek ṭha dih hna law nangmah sinah hnangam tein lawmhnak bia a chimmi nangmah he Bawipa i pawlkomhmi aw ka pa teinak alan na thlaipiak hna hmangin na sin lawmhnak bia a chim ṭhan kho tun fale canter ko sawh hna. Bawipa ka Pathian cu lawng si rih lo. Innchungkhar ah harsa a tongmi tampi an um kho. Rian a kawlmi tampi an um kho. Lungretheimi zong tampi an um kho. Bawipa harsatnak phunphun a ṭemṭawnmi nu le va karlak ah Satan rianṭuan ah a thlukmi hna tampi an um kho. Hi vialte hna zong hi Bawipa nangmah kut thiang kan chanh ko. Nangmah sinin Bawipa luatnak teinak le nangmah ṭhawnnak cu ka Pa hrawmh hram hna law Bawipa a dongh tiang na teinak cu tincoter hram hna. Thlarau thianghlim Bawipa khahter hram hna. Thlarau thianghlim ṭhawnnak hmual Bawipa thawmh hram hna. Bawipa na vel cu ka Pa tincoter hram hna law an herh ning an herh ning cio in an taksan thlarau thianghlim caah nangmah teinak phuan piak ko sun hna ca thla cam piak hna. Cunung bikmi Bawipa kan Pathian, culawng si rih lo, nu le va karlak ah nangmah sin rami Na bia ning bantukin Bawipa dawtnak remnak daihnak cu hmun seh law nangmah nih Bawipa pumkhat ah na canternak hna cu cung hmun ko seh. Hallelujah kan Pathian cu lawng si rih lo. Bawipa kan fale vialte ca zong thla kan cam. Nangmah teinak hallelujah kan Pathian an dihlak cungah Bawipa hmun ko seh. Na teinak hlawm hram hna. Bawipa fimnak cun a fimnak pe hram hna. Bawipa lunglawmhnak hlawm hram hna law thazaang thar pe ko sawh hna. Fimthiamnak pe hna in cawisang hram hna law nangmah sunparnak caah Bawipa hlawhtlingmi siter ko sawh na te caah thlan campiak hna. Cucaah cun Bawipa kan Pathian kan te kan fa kong siseh, nu le va kong siseh, innchungkhar dihlak kan pawcawm ko hawlnak caah Bawipa damnak kan hmuh khawhnak ding caah taksa thlarau thinlung damnak ding caah Bawipa nangmah khuakhannak cu Bawipa kan cungah a tlin ti Bawipa kan herh cio nangmah ṭanpinak kan tinco khawh nakhnga na sinah Bawipa bawmhnak kan halmi na ka cohlan piak cang caah Bawipa kai lawm. Tusun caan ah hin Bawipa kan Pathian kan ram ca zong thla kan cam rih. Bawipa kan ram zong hin a kan philh lo caah hin kan i lawm. Bawipa kan Pathian tuchun caan tengkar kan hlannak ah hin na lung kan fahter sualmi tampi um lai timi hi fiang tein Bawipa lang ko. Bawipa na kan ngaithiam hram. Nangmah nih Bawipa na kan bawmh lo si ahcun Bawipa kan ral kan tei kho lai lo. Nangmah nih Bawipa na kan bawmh lo si ahcun Bawipa zeitik hmanh ah Bawipa teinak kan hmu kho lai lo i Bawipa nangmah nih na kan bawmh lo si ahcun Bawipa kan hrawk cikcek lai ti hi Bawipa fiang tein hngalh khawh a si. Cucaah cun nangmah bawmhnak kan herh i nangmah bawmhnak in in hal ko. Nangmah le kan miphun le kan ram caah Bawipa na thla kan zarh ṭhan rih law Bawipa nangmah bawmhnak kutcak cu kan cungah Bawipa kan chuanpiak ṭhan rih ko sawh tiah na sin thla kan cam. Kan ram nih Bawipa teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang na kutcak cu Bawipa kan cungah Bawipa um seh law nangmah teinak cu kan phuanpiak ko. Na zaangfahnak thawng Bawipa kan herh vialte caah nangmah kutcak in Bawipa ṭawn kan la ṭhan rih ko sawh. Bawipa cu lawng si rih lo kan ram mipi vialte nunnak zong nangmah kan thiang kan chanh i hi ral thawh chung vialte a kan cawmtu hi Bawipa nangmah na si i mualpho lo tein pumpak pakhat cio na kan ven ca hin kan i lawm tuk. Pehzul in Bawipa nangmah vennak cu Bawipa an cungah um ko seh. An cah thla kan campiak hna a si. Bawipa cu lawng si lo Bawipa hi vawlei cungah hin nangmah tel lo hin cun Bawipa daihnak um kho lo i zei bantuk thil hmanh nangmah tel lo hin cun Bawipa kan caah ral ngan an cang kho i kan caah fahnak petu an cang kho. Cucaah cun Bawipa hi tutan i Bawipa Iran kong ah siseh, Israel kong ah siseh, Ukraine kong ah siseh, American a ṭuanvo hi tlamtling te a lim i nangmah nih na fial ning tein American nih Bawipa a rian a ṭuan i hi vawlei pumpi caah Bawipa nangmah lamkaltu ṭha can ṭhan khawh nakhnga nangmah nih American cozah cu a thar in hmang ṭhan rih ko so hna tiah an cah thla an campiak hna. Nangmah nih American mipi vialte zong hi na thla kan zarh ṭhan rih law kan ral hna a phunphun lakin kan ral rianṭuannak kan ral hna rianṭuannak a phunphun lakin nangmah huhphenhnak cu kan tincoter ṭhan hram ko sawh. Bawipa cu lawng si rih lo. Tuchun caan ah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan rihmi cu Bawipa na rianṭuantu nai thim in sal vialte hna ca zong thla kan cam. Pastor te sinah seh, caantling rianṭuantu vialte sinah seh, nangmah nih nai thim in sin hna caah hin Bawipa nangmah nih huppheng ṭhan rih ko sawh hna. A herh na tin Bawipa hmang ṭhan rih hna law thluachuahnak pe ṭhan rih hna law na ram kauh chilem khawh hna ding caah nangmah duhnak caan cungah tlamtling ko seh. Bawipa kan Pathian, an cah thla kan campiak mi hna hi Bawipa a tling lai lo nain an herh vialte nangmah na hngalh. Nangmah tete ṭhan can khawhnak hnga le na bian phuannak ah, na rian thiang ṭuannak ah na caah zumhtlak tein kar hlan zal i nangmah lunglawmhtertu si khawhnak hnga nangmah ṭanpinak, thlarau thianghlim lamhruainak le bawmhchanhnak cu pehzul tincoter hna law an innchungkhar cio ca zongah an herh ning bantuk taksa thlarau thilung thluachuah thar pi ṭhan ko sawh hna tiah an caah thla kan campiak hna a si. Bawipa tu chun caan ah hi ka hmaika a dirmi nangmah an thangṭhattu vialte ca zong Bawipa thla ka cam ṭhan. An herh ning cun Bawipa nangmah sinin teinak a lan thlai piak ṭhan ko sawh hna tiah ca thla ka campiak hna. Pumpak pakhat cun Bawipa taksa damnak herh min um lai, thlarau damnak herh min um lai, thinlung damnak herh min um lai, sining chungkhar khuasak tintunnak caah Bawipa teinak a herh min um lai. Cu vialte caah Bawipa an herh bantukin Bawipa an cungah na kut cak chuan piak hram hna law na teinak a thar in Bawipa phuan piak ko sawn hna tiah ca thla an cam piak hna. Sunparnak vialte man co dih law na sinah Bawipa kan aunak aw na kan cohlan piak tikah a thar in na kan dawtnak fiang sin kan hngalhter ko sawh tiah hi bia vialte tlamtling khawhnak lai a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Bawipa kan i sinah dawtnak in rung ko. Thiang Thlarau he. Cule thawngṭha chimtu caah thla cam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian. Tuchun caan zongah na bia ngai kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek rih caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na bia he a sunglawi tukmi a si. Van le vawlei hmanh hi rawk seh law ka bia cu a rawk lai lo ti tu Bawipa na bia a si. Hi na thawngṭha hi minung kan nunnak kan hliah le cang thlarau ai tonnak tiang ah kan cheu khotu na bia a si. Tuzing ka caan zongah Bawipa hi na fapa hmangin na bia kan theih ṭhan lai caah kan i lawm i cu hlan chung zong na fapa nunnak na hman caah kan i lawm. Tuchun ni caan zong khuaruahhar in Bawipa ai timhtuahmi vialte na thawngṭha zong thluachuahnak kan pek piak law na salpa nunnak lila zong hmang ko tiah thla kan cam. A ngaitu dingmi vialte kan nunnak zong hi ka pa nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa thlaici a tlak tikah a cheu cu lam lak Bawipa lam kam ah an tla i a keuh manh hlan ah Bawipa zu le va nih an char tiah Bawipa Cathiang kan hmuh bantukin na bia kan thinlung kan nunnak chungah luh hlan ah kan ralpa Satan nih a kan charpiak sual nak hnga lo ding ca zong thla kan cam i na bia hi Bawipa kan hna le kan nunnak kan thinlung a tlak tikah a let 30 60 100 tiang a karhmi Bawipa thei a tlaimi si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak le a ngaitu vialte kan thinlung le kan nunnak kan timlam ko tiah thla kan cam. Bawipa tuchun i Bawipa na salpa chimmi thawngṭha he hi hnu hmailei zongah Bawipa live in Bawipa YouTube in siseh an rak ngaih te tik zongah zeitik caan paoh hi na bia he a ngaitu vialte kan caah thlarau lei thazaang kan petu a si khawhnak ah thluachuahnak kan pek piak ko ti zong a thla kan cam fawn. Tang rihmi kan caan kan nunnak le na salpa nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa nih hmang seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kei zong tuchun caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. A tel khomi nan dihlak cungah kai lawm. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu A Life of Holiness thianhlimnak nun le khamhconak nun ti hi a si. Le hihi tuzing i kan theihmi upa Sunday School cawnnak zongah tlawmpal sahe nih a kan chimhmi he khan ai peh ngaimi a si. Kan i chim cia lo nain Pathian nih khua a khan rua tiah a ka ruahter ngai. Le thianhlimnak nun kan timi hi khamh kan van co le cangka in khin kan nun ah ai thok ve. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thiang Thlarau nih a kan fianter i Thiang Thlarau nih kan nun ah rian a ṭuan cuahmah mi khi a si. Subject dangpi, thil dangpi khi si loin khamhnak a kan pek tikah cu khamhnak he a ra chihmi kha a si. Cu khamhnak nun kan nunpi tikah khan thianhlim nun kha tikhi va dawi khi si loin kan chungin khan Thiang Thlarau nih a van chuahpi dingmi khi a si. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan philh tawn. Voi tampi cu kan philh caah khan kha nunnak taktak kha a dangpi va kawl ṭhan ding phun ah khin kan ruah i a rak si lem lo. Khamhnak na co tikah Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa i na van co ka van co tikah khan kan Pathian nih a kan pekmi a si. Amin thangṭhat si ko seh. Zeicah tiah cun kan Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si. Hika hin Baibal caang kan van rel ta lai i nan van hmuh khawh ahcun a pathum in khin zaangfahnak tein van ka rel pi u law ka duh ko. Van rel ta u sih. Hebru dal 12nak relnak 14 midang he rem i zuam u law nunnak thiang in nun i zuam u. Zeicahtiah nunnak thiang ngeih loin ahohmanh nih Pathian cu an hmu kho lai lo. Amen. Rom 12 pakhat pahnih. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Amen. Matthai 5:8. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Khrih kan Bible ca hi Pathian thianhlimnak in a khatmi a si. Kan Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang khi thianhlimnak Pathian thianhlimnak kan hmuhnak kan tehnak kan ṭhannak hmun a si ve ti khi fiang tein a kan chimh. Atu thla zarhkhatnak ah ka chimmi cu Pathian cu a thianghlimmi a si ti kha a si. Le cu thianhlimnak cu a hramthok in Isaiah in Isaiah 6 chungah a thiang a thiang a thiang tiah van ah an chimmi kha Biathlam tiang zong ah a van i peh i Biathlam zong ah khan Biathlam ngan 4 me 8 ah cun a thiang a thiang a thiang tiah an ti lengmangmi kan Pathian a si kha fiang tein kan hmuh. Zeiruang ah dah hi Pathian hi dawtnak, dawtnak, dawtnak ti an ti hnga lo. Asiloah a ṭhawngmi, a ṭhawngmi, a ṭhawngmi tiah an ti hnga lo. Asiloah vel ngeimi, vel ngeimi, vel ngeimi tiah an ti ko hnga lo. Zeicahdah hi thilnung hna nih hin chun le zan ngol loin suimilam 24 chung ngol loin hehchat tiah kum tam tuk chung ngol loin a thiang a thiang a thiang tiah a thiang a thianhlimnak kong hi an chim hnga ti ruah lo awk ṭha lo. Na chim lengmangmi minung kan nunnak hmanh ah kan chim lengmangmi khi kan uar deuhmi si cu. Kan chim lengmangmi khi kan uar deuhmi, kan chim huaha lomi khi zei pipa kan rel lomi, a chim awk zong kan hei theih lomi, a philh zong kan philh tawnmi khi si lai. Cucaah cun Pathian hi kan philh lai lo ti ruangah hin Bible zong kan rel hau i thla zong kan cam a hau i zarhkhat veikhat zong pumhkhawmhnak ah maw kannih Khrihfabu kan chim ahcun nithum zan zong ah pumhnak kan nei, cun zarhpini zong ah pumhnak kan nei i hi caan te hi khi ni te khi 24 hour in kan i pum hoi lo. Suimilam 2 kannih hi suimilam 2 le 15 te kan i pum le cu hmanh ahcun thawngṭha chimnak hi minute 30 maw minute 40 maw 45 maw kan nei. Sihmanhsehlaw a tlawm a tam ah khan si loin Bawipa nih an chimhmi a kan chimh duhmi cu a thiangmi Pathian ka si i na nunnak hi tuzing nak hmanh in na thian deuh hau hi, nizan nak hmanh in na thian deuh hau hi, kan hnu zarh nakin tu zarh ah hin na thian deuh hau hi aw ti kha a kan chimh pengmi si. Hallelujah. Cucu dirhmun te cu nang le kei zong nih kan fian pek ve a hau. Cucaah cun kan hnu zarh in na tuahmi thil kha Bawipa nih a duh lomi a si ahcun nihin ah hin na hlawt ve ding kha kan rian, na rian, ka rian si. Bawipa nih a duh lo kan ti ko bu ah a caancaan ah tukforhnak kan tlak cu phundang. Na tho ṭhan i tukforhnak na tlak ahcun na tho ṭhan lai i Bawipa hong ka ngaithiam tiah na ti lai, na dir ṭhan lai. Hallelujah. Hneksaknak kan ton tikah khan zeidah kan tuah lai ti cun Bawipa hneksaknak chung ka um caah hin kai lawm ko, sihmanhsehlaw nangmah nih hong ka dirpi, ka kal tak lai ci lo, keimah lawng cun ka tlu lai hi, keimah lawng cun hnulei ah ka polh lai hi, keimah lawng in cun zei pipa ka si lai lo hi tiah na von ti tikah khan Bawipa sinah kan au, Bawipa kan von fuh tikah khan khuaruahhar in a Thiang Thlarau in a kan dirpi. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau i a kan dirpi mi hi dawh khuaruahhar tuk si cu. Bawipa sin kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Bawipa nih zeitluk in a kan dawt. Hi a fanu a fapa hna hi muichia te kan si zongah, zei pipa kan va si lo zongah khin, mi sifak te kan si zongah khin Bawipa hmai ah cun a sunglawi tukmi kan si. Bawipa i sernak kong te hna kan ruah tikah hin khuaruahhar in universe a ser ning te hna, galaxy a ser ning te hna, van le vulei a ser ning te hna, arfi le thlapa rel cawk lo a ser ning te hna, arfi zong hi a min in hehchat tiah a hei auh ning te hna, arfi hmanh a min in a au khotu kan Pathian a si le nang le kei cu kan min hi atu kan Khrihfabu hna hi nan min hi ka philh ngai. Aho cio zong nih kan min hi nan kan philh pah lai tiah ka ruat. Le cucu asinain kan Pathian cu arfi khizat lengluang zong khi an min philh hna lo i nangmah le keimah zong kha kan min a kan philh lo. Hallelujah. Hla nambat 164 ahcun zeiti kha min an auh tikah van ka pe piak ne ko min an auh tikah nai zumh tak maw kei zong ka um ve lai timi kha e i zumh bak u zumh bak u. Hallelujah. Kan chimmi Pathian he ai pehtlaimi kan chimmi paoh cu kan i zumh lai. Biaku pa nan van ka ti hawi ka van ti ka theih bantuk te khin Pathian lei i na theihmi kha nai fiang colh lai. O Pathian fa ka si hi te zia Pathian nih Jesuh Khrih in a ka kamh le a ka tlanh le ka cohlan le atu hi mi zei zei pipa si lo tiah kai ruat sual a si lo hi te Pathian fa bak ka si hi te Thiang Thlarau i umpi mi bak ka si hi te thianhlim nun ah nifate in a ka kal piaktu ka si hi te timi kha kan nunnak ah hin kan theih zungzal lai. Thlacamnak ah ka chim tawnmi cu na thawhka ah teimi in ma na thawh teitu in dah na thawh timi si lai. Salm 118 24 ahcun Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat hi ni ah hin i lawm u sih law i i nuam u sih tiah a kan ti. Na thawhka tein khi bia khin na chim peng ahcun teitu dirhmun in na tho zungzal lai. Hallelujah. Sihmanhsehlaw thil dang na banh i thil dang na banh i na cell phone hna na van banh hmasat i silole nihin rian na ṭuan ding hna na van ruah hmasat i asiloah zeipipa financial kong ah maw business kong ah maw zeidang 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 kong Pathian dah ti lo cu thil dang kong na ruah poah ahcun tei cia in kan tho. Tuzing ah hin in hal cio hna ning law tei cian ma na thawh maw teitu sinak na na thawh timi hi hal kan duh hna. Tei cian ma na thawh teitu in dah na thawh. Pathian nih a kan pekmi ni zeitluk in dah a ṭhat. Kha ni kha minung sinak in cun na tong rih lo. Kha ni kha na thawhka lawng a si. Zei na ton lai na thei lo. A kha zong na tong kho, a thlum zong na tong kho, a thiangmi zong na tong kho, thiang lo zong na tong kho. Sihmanhsehlaw nangmah nih Pathian a zeizong te a ngeitu pa sinah nihin i na ka pekmi ni hi a ṭha tuk e tiah na ti tikah khan khuaruahhar in na nunnak ah khan ṭuanvo a nei cang. Hallelujah. Na nunnak ka nunnak kha ṭuanvo a neitu cu amah a si. Amah a si ahcun minung nih a kha kan timi zong kha a thlum a um kho. Rom ngan 8:28 a ti bantukin zei thil paoh hi, zei thil paoh hi a ti cu zei thil paoh hi van chim to zei thil paoh hi si zei thil paoh hi a ṭha lei ah a merpiak dih hna ti. Cu zei thil paoh ahcun lawmhnak zong ai tel lai, mitthli tlaknak zong ai tel lai, zawtfahnak zong ai tel lai, thih le lohnak zong ai tel lai. Kha vialte ai tel ko lai nain kan hna a ngam ding cu zei thil paoh hi a fale caah cun amah a dawmi hna caah cun a ṭha lei a merpiak hna i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian hi a ṭha hringhran. Cu Pathian cu nihin i nangmah le keimah hi kan biakmi, nangmah le keimah nih kan zohmi, khoika hmun poah ah a ummi pa si. Zoh hmanh u law a thiang a thiang an timi pa hi a tanglei zong hmanh u law zeizong te a hngaltu si ti omniscience cun omnipotent zeizong te tuah khotu si i omnipresent zei khoika hmun zong ah khan a ummi Pathian a si a ti. Cahcun atu i na ṭhut lio zongah khan na liang cungin aan zohtu le na chunglei a zohtu cu Bawipa a si, a min thangṭhat si ko seh. Na pum cu hika nai pum nain Bawipa nih a hmuh duh taktakmi cu na lungthin zong i pum ve seh ti kha a si. Khika innka in khin kan puṭhing nih hin a kan a kan bawh lai tiah ka ruah tawn le Eh ani hi a pum ca ai pum nain a lungthin hi khi a chuak diam ko hi te a kin kip a pe va hi eh laundry hna pe tua hi eh wireless hna warehouse hna pe rian a tuan ko hi ti a ti lai na rian kong na sining kong vialte na van ruah tikah khan na thinlung kha a chuak. Sihmanhsehlaw a kan theitu cu Bawipa a si. Amin thangṭhat si ko seh. Ka fanu ka fapa hi ka umpimi hi a thei hnga lo maw? Cacun kan theih dingmi kan thinlung kan theih dingmi cu hi dirhmun ah hin Bawipa nangmah nih na ka umpi caah vancung ka pa nangmah nih na ka umpi caah a thianghlup tukmi ka pa nangmah nih na ka umpi caah hin kai lawm tuk e tiah kan ti peng ding hi kan rian si. 1662 ah 1662 ah a rak nungmi pa Reverend Thomas Brooke timi pa nih phung a chim. A chimmi cu Hebrew ngan 12 14 kha a si. Hebrew 12 14 kha vei 50 le vei riat a chim. Sermon vei 50 le vei riat kha Bible caang rel in khan 50 le vei riat chim. Kan Bible caang hin scholar pawl nih an chimmi cu verse 31,000 a um an ti. 31,000 an ummi hi lakah hin Reverend Thomas Brooke nih cun Hebrew 12 14 hi ka uar bik ee a ti. Annih lio ahcun pastor lawng nih khan pastor pakhat nih khan hei chim peng zarhchiar te si ko caah khan zarh 13 bak a peh in a chim ti si. Kan hnu zarh i ka relmi khan an thei ko lo maw ti a van relpi hna an bai hat dih cang. Khakha phundang tein a chim i sermon voi 50 le voi riat a chim ti si. Sihmanhsehlaw amah bantuk cun kan chim lai lo nain zeidah a kan fianter ti ahcun a thianghlimmi Pathian hi thianghlim nun i na ton ve lo ahcun a poi tak lai a ti. A sullam cu Pathian bia nih standard ah a kan Tuzing ah sahe zong nih kan chim. Pathian bia nih a kan chimmi hi tlengkhan a si, standard ah a chiahmi si. Cucu kannih nih kan phan kho maw kan phan kho lo. Nang le kei cu hi kar hong in kan i bual ani a standard cu khikhi si. Tahchunhnak ah lungthin a thiangmi nih Pathian an hmuh lai ti. Aho sak nih dah Pathian an hmuh? Sihmanhsehlaw a hmuh ning cang kha a kan chimh Bawipa min thangṭhat siseh. A fapa Jesuh Khrih in a kan tuahpiak i a hmuh ning cang a kan chimh i cu hmuh thiamnak ahcun bawmtu Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah. Cucaah cun Thiang Thlarau bawmhnak thawngin amah Pathian Fapa nih a kan tuahpiakmi kha standard ah a chiahmi kha le ah khan a kan hruai cuahmah, a kan hruai cuahmah. Hruai a duh lomi milungkhong pawl cu kan tampi le hika hin bual kan i tim, khi lei hna khi hoih kan i tim, khi lei hna khi zoh kan i tim. Sihmanhsehlaw hi lei hi hong zoh hi, hi lei ah hin dawh ka um hi, hi lei ah hin dawh tleng khan ka tuah hi, hi lei ah hin dawh nunnak kan chiahpiak hi ti kha kan Pathian nih a kan chimh peng. Cucu Thiang Thlarau nih hin he chat tiah nifate in a kan chimh. Tuzing kan relmi ah khan uar um tukmi cu Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Nan ngaihchiat ah khin an nan ni nan nih bal ka thei lai lo. A ngaihchiami paoh a ni mi an um lai lo. Ngaihchiami cu Pu Angelo Costa nih hin cun Laimi cu nan i pumh zong ah hin ruak hummi nan lo ti le cucu a tam deuh cu kan si rua keimah tel in hin hmaichia nawn ping khi kan ra le. Asinain a sullam cu zeidah a si tiah cun ngaihchiat taktak ahcun i lawmh khawh a si lo. Hmaipanh tein um khawh a si lo. Nih thluahmah khawh a si lo. Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. A sullam cu a thurhnawm kha na duh peng ahcun Thiang Thlarau kha ngaihchiatter a si. Thil ṭha kha kar na hlan duh lo i thil ṭha lei ah nai mer duh lo ahcun Thiang Thlarau kha a ngaihchia tuk. Hi ka fanu hi ka ratpi, hi ka fanu hi Jesuh Khrih Fapa thisen man a si ko. A cohlan i kai lawm, sihmanhsehlaw nun cu a duh lo hi teh. Nun cu a duh lo hi teh ti hi a kan hmuh ning si. Caan a ngaihchia tuk. Cacun nihin ah hin hi kai a rami sel online a kan telpi mi Thiang Thlarau a ngaihchiattertu kan si sual ahcun nihin hi confession hong ka ngaithiam. Thiang Thlarau, bawmtu Thiang Thlarau, biatak Thiang Thlarau, na ngeih kan chiatter hong ka ngaithiam. Ka Bawipa Jesuh Khrih nih a ka tuahpiakmi nun lei ah hin kal ning hong ka hruai ko. Biatak tein Pa Pathian a thianghlimmi Pa nih khamhnak a ka pekmi ah hin ka hruai rih ko tiah kan ti peng kha a biapi tuk lai. Cu lamthluan i ka chim lengmang, cu lamthluan i kan kal cuahmah kha a biapi tuk. Dir kha a duh lo, hnulei kal kha a duh lo, ah ka huam lo tiin ṭhut sawh kha a duh lo. Nikhat hnu nikhat in amah lei ah kan kal lai. Hallelujah. Cu nun te cu a kan chimhmi si. Cuti te i kan um lio ahcun a kan lak te lai. Cu lamthluan kan kal lio cun dawh a kan lak cuahmah cu. A kan lak cuahmah tikah khan khika kotka ah cun zeiti glorification. Oh, glorify. Nang cu via sunparnak kan hrawmh cang. Nang cu sunparnak kan hrawmh cang tiah a kan ti dingmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna thianhlimnak nun kan timi hi a biapi taktakmi si. Hi zawn te hi van, van fianter ta ning law thianhlimnak ah khan justification holiness timi khamh kan co le cangka a kan pekmi kha sorry khamh kan co le cangka i a kan pekmi thiamcohnak thiannak kha Pathian nih a kan pekmi si. Fapa Jesuh Khrih na co le cangka in a thiannak kha aan hrawm colh. Cu a thiannak aan hrawmmi khamh a comi hna cu kar kan van hlan le cangka in zei period ah dah kan luh ti ahcun sanctification period timi sanctification holiness tangah khan kan kal. Thianhlimnak tangah khan kan kal. Cu thianhlimnak tang kan kalmi cu Thiang Thlarau bawmhnak in kan nun ah a lang chin lengmang. Calvary tlang i khamhnak kan van co tikah khan na nun le ka nun cu a thurhnawm tuk cu. Sual nen cawk i ai bualmi kan si caah khan a thurhnawm tuk le kholh kan hau. Nen cawk i ai peihmi na fa kha na van chuah i kholh a hauh bantuk te khi si. Fapa Jesuh Khrih in a van kan a van kan tlanh i sual nen cawk in a van kan chuah tikah khan a thurhnawm tukmi kan si. Kan thurhnawm tuk. Cucaah cun Thiang Thlarau nih khan he chat tiah a kan thenhnak kha si. Cu thenhnak ah cun zeidah a muru ngai a si tiah cun cu thiannak cu Pathian sin a rami si. Cu thiannak ding ca Paul nih a kan chimhmi te kha a nung in pekmi raithawinak bantukin i pe u ti. Hi chungah hin pakhat te lak ka duhmi cu raithawinak ah pekmi paoh cu anmah nawl si ti lo. Raithawinak tuahtu nawl a si. Hallelujah. Raithawimi cu nangmah le keimah kha kan si. Van ka zul tau raithawimi cu keimah kha ka si. Raithawimi nangmah le keimah kan si caah khan kanmah nawl si ti lo. Kha i pek kha kannih rian a si i thianternak lamthluan ah a herh si le a kan khangh lai, a herh si le a kan khuai lai, a herh si le a kan zuh lai, a herh si le hi cu a si lo hi ka fanu, hi cu ka fapa a si lo hi aw, hi nun hi cu si lo hi ka fih tuk cang i tihi na tuah peng ahcun ka ngaihchia tuk hi tiah a kan titu cu Thiang Thlarau a si le cu Thiang Thlarau nih cun raithawi nun ah khan a kan thenh a kan thenh a kan thenh i nikhat hnu nikhat in amah lo chin lengmang ding a kan hruai. Hallelujah. Cucaah cun thianhlimnak nun ah hin Bawipa a lung a tling tuk ee ti. Tunai kan relmi kha tuak hmanh u law a hme pahnihnak ah vulei kal ning in kal lengmang ti hlah u. Vulei kal ning cu tam tuk kan kal cang. Kan thiam tuk. Fir ho hmanh nan cawng bal lo cu atu hin va fir law na thiam tuk lai. Uah hi ho hmanh nih kan cawng bal lo sihmanhsehlaw uah hi na thiam tuk ko lai. Nai uah ko lai. Hrokhrawl chim hi na cawng bal lo, training na kai bal lo, Khrihfa upa training kai ti bantuk ah hrokhrawl an kan cawnpiak bal lo. Sihmanhsehlaw kan thiam tuk, cawn lo in kan thiam tukmi pawl kha Eden dum chung i kan rak i ratpimi kha kha nun vialte kha Thiang Thlarau nih a hmuh tikah khan heh chat tiah khuai a duh cu te. Cucu raithawinak i nai pek tikah khan an khangh. Zeicah raithawinak nun ahcun nangmah ṭuanvo si ti lo, nangmah nawl si ti lo, Thiang Thlarau nawl si cang. Cah cun biakṭheng kong ka hei chim lengmang le biakṭheng pastor ti zong an hei ka ti i kai lawm tuk kei cu. Zeicah hi raithawinak nun hi kan herh takmi si. Mi zeipaoh nih kan herh, pastor thawk in a mi zeipaoh zong nih kan herh. Pathian kan hmuh khawhnak taktak, Pathian he kan i pehtlaih khawhnak taktak ahcun raithawi nun na neih lo ahcun, biakṭheng pumpak biakṭheng na neih lo ahcun, atu i na busy sawhsawh na thawh i na ih tiang na busy na cawlcanghnak in cun a si kho lo. Thiang Thlarau pei caan na pek lo cu. Rian na ṭuan pah hna cun an thenh kho lo cu te. Na rian kha pei na focus tuk le an thenh khawh ti lo cu. Chun nitlak bia nai ruah tikah khan amah biaruah caan a nei ti lo. Amah rian ṭuan caan nei ti lo. Cucaah cun zingka a tho khomi cu tha ka pek peng hna. Zingka na thawh ka sullam pakhat maw sullam pahnih tal cu Bawipa sinah raithawinak a pe ko. Raithawi seh, Thiang Thlarau nih in khang seh, Thiang Thlarau nih in rei seh, Thiang Thlarau nih khan in khuai seh, khuai awk ummi khuai seh, hlonh awk ummi hlonh seh. Cuti te a kan tuah ahcun kan nunnak hi amah a lo chin lengmang lai. A lawh chin lengmang ding nihin kan bia in cun a thianghlim chin lengmang mi life of holiness timi a thiangmi nunnak le kan kal chin lengmang lai. Cucu raithawinak nih hin khuaruahhar in a kan chimhmi cu si ulanau hna. Cucaah cun zohhmanh u law Paul nih cun a fiang tuk le a kan timi cu nanmah le nanmah kha i hnek tuah i hneksak tuah u. Nanmah le nanmah kha i zoh tuah u. Mah le mah kha i hneksang pek tuah u. Korin kuat hnih ngan 35. Nanmah le nanmah kha i hneksak u. Raithawinak nun in thianhlimnak ah a ka hruai maw asiloah nen cawk ah hin dah kai bualh peng? Jesuh Khrih khamtu le Bawipa ka co ko nain nen cawk bual hi a nuam tuk in ka thei rih maw? Sual nen cawk ah hin dah ka tan rih asiloah Bawipa nih a thlarau in a ka thenmi dah ka si timi hi fiang tein a kan chimh cu. Zohhmanh u law a list ka van tuah le nifate nupa sualnak lei ah na thiang maw? Nu le va karlak sualnak kha si lo. Nu le va karlak i nuva sinak kha si lo. Nu le va si loin sualnak na tuahmi paohpaoh cu a thiang lomi si ti kha Bawipa nih a kan chimh. Cucaah cun nu le va sualnak hi nu le pa sualnak kan timi hihi a biapi tukmi Pathian nih sunglawi tuk in thluachuah a kan pekmi si nain a ping a pang i hman lo ding hrimhrim ah a kan tuahmi thil dang thil dang hi cu phun dang si nain hi thil ah hin na thian lo i nai bualh peng i na duhning paoh in na um a si ahcun thiang lo taktak na si ve ka si ve ti kha kan i hngalh hrimhrim ding a si. Cucu a biapi takmi si. Nifa na zohmi ah na thiang maw? Hihi zoh hlah, hihi zoh timi kha Pathian nih hin direct in a kan ti lo cu. Sihmanhsehlaw a thiang thlarau in a kan chimh. Na mit hi kan pum i thlalang awng a si ti. Kan mit nih kan zohmi hi a biapi tuk. Na mit nih zeidah a zoh nihin ah? Nizan ah khan na mit nih zeidah a zoh? Na mit nih a zohmi kha khuaruahhar simi cu kan mit cu zoh sawhsawh si lo cu transfer a tuah cu. Thil ṭhalo na zoh ahcun khakha thil ṭhalo kha mit nih cun transfer a tuah le hika hin an khonpiak cu. Cucaah cun ka chim lengmang kha mit le hna le lei le hna te pawl hi kan kan director si ka ti kha. Hi director pawl hi an rian cu hna na theih tikah tuzing ah EC pawl nih hla kan remh le a ṭha i na theih ahcun khakha a ṭha. A ṭhalo i na theih ahcun khakha ṭha lo le khate kha nai cinken peng la. A EC pawl hi an thiam ngai e na ti ahcun khate kha ai cinken peng la. Sinain an thiam lo tuk e na ti ahcun khakha ai cinken peng ko la. Na hna nih a theihmi kha theih sawhsawh si lo. Cu bantukin kan mit nih kan zohmi, kan hna nih kan theihmi, kan sining nih kan ruahmi vialte khi Bawipa caah a thiang hnga maw? Bawipa caah a thiang hnga maw ti hi kan ruah lo awk a ṭha lomi si. Na biachim ah na thiang maw, na ruahnak ah na thiang maw, na duhnak ah na thiang maw, midang derthawmnak ah nai nuam tuk rih maw, na phunzai rih tuk maw, na lungsi lonak lawng na ruat maw, ngaihthiam khawh lomi thil hna na ngei tuk sual maw, lungtlin lonak lawng hna na khat rih maw, chunglei uamnak a hmangmi hna na si maw? Thiang Thlarau nih a huat tukmi an si hi thil hi. Thiang Thlarau na nun nih a lun ahcun hi thil pawl hi a doh bak in na doh lai. Zeicahtiah cun Galati ngan panga hme hlei sarih ah annih pahnih cu ral an si ti. Ral a simi paoh cu an i do. Cucaah cun innpa tein an um nain annih pahnih cu ral an si. Cahcun na nun hlun ah nai nuamh peng a si ahcun hi thil hna hi kan ruahnak, kan duhnak, kan sining vialte ah hin kanmah duhning lawng in maw kan nun maw asiloah Bawipa nangmah duhning in Thiang Thlarau nangmah nih na ka zaangfah i kai lawm tuk na tinak kha a biapi tuk i cu ah an bawmtu ding cu tuan ka chimmi kha si. Na thawhka tein Salm 118 24 kha chim law Bawipa nih hi na ka pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat e. Zeitluk in dah a ṭhat? Na ruahnak vialte kha ṭha lei an merpiak lai, na duhnak vialte kha na ṭha lei an merpiak lai, na zaangfahnak kha an piak lai i thlarau theitlai kha na nunnak ah khan a langhter cuahmah lai. Sihmanhsehlaw hi pawl ah hin na taan sual ka taan sual ahcun a thenhar tuk. Nangmah nih thenh ko Thiang Thlarau tiah na ti hlan lo cu a thenh fawn lai lo. Hi thil tiah na kut kha tihin an tlaih in an tuahter lai lo Thiang Thlarau nih hin kan theih ding. Thiang Thlarau cu force a duh lo. Nangmah lungtlinnak te kha a duh. Amen. Nan pawngkam kha van chim ta nangmah lungtlinnak a duh Thiang Thlarau nih cun van ti to. A lianngan tukmi Pathian Thiang Thlarau a si nain na chung i ṭuanvo a lak hnu ahcun nangmah nawl kha a zoh. Nangmah duhnak te kha a zoh. Nangmah i lam onh kha a herh. Thiang Thlarau nihin hi ka, ka hruai, nihin hi nangmah duhning tein ka hruai ko tiah kan ti ṭualmal ko bu zongah khin kan nun hlun hi a van i cuh tawn le kan nun hlun te nih hin a van cu le kan nun hlun cu ka theih kan theih cang kha kan thiam cia tukmi thil khi si le si lo mei kan thiam cia tukmi thil van tuah ṭhan cu ol te cu kha bantuk tein khan a kan lem peng a kan lem peng a kan lem peng ula nau hna. Cucaah cun na nunnak ka nunnak hi na thawhka tein Bawipa kan banh hmasat i Pathian ralthuam tling hna kan i hruk i Pathian Thiang Thlarau kan sawm i kan cawlcanghmi kha a biapi tuknak si. Hika van pe ning law nifa midang cungah zaangfahnak na ngei lo tuk rih maw? Zaangfahnak. Bawipa tuanbia, Jesuh Khrih tuanbia khi zoh lengmang law mipi a hmuh hna poah khin a zaang a fak tuk hna ee ti. Khaltu a ngei lomi tuurun bantuk an si ee ti. Ani a kan hmuhmi cu tuu a tlaumi bantukin a kan hmuh peng. Nang le kei kan hmuh ning cu ai dang tuk a caan caan ahcun. Nang le kei kan hmuhmi cu ai dang tuk. Evangelist Moody kong ka chim bal. Van tenh ta ning law. England ram ah Moody kha an sawm i pastor zareng lo nih rawl dumpi. Biahalnak an tuah i pakhat pa nih a halmi cu D.L. Moody zei ruangah dah Pathian nih hin hi tluk i an hman? Na kan chim kho hnga maw ti. Ah chim kho e ti i pastor pathum kha thlalang awng ah a dirter hna le a lenglei khi hei zoh hmanh u zeidah nan hmuh hna a ti. Pakhat nih ah nungak tlangval lam a lengmi ka hmuh hna ti. Pakhat nih ah tarnu le tarpa rangleng an i cit le ka hmuh hna ti. Pathumnak pa nih ah khika hmun ah khin rian a ṭuanmi ka hmuh hna ti. Zeicahdah cucu na kan chimter i na kan zohter an ti. Kei nih cun a ti. Lam a lengmi zong ka hmu hna lo. Rangleng ai citmi zong ka hmu hna lo. Rianṭuanmi zong ka hmu hna lo. Khi vialte khi Jesuh thisen man an si ti hi ka hmuh hna ee. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mi pakhat na zoh hna tikah khan dawhaw hmuh ning tam tuk nang le kei cu kan neih cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan duhpiakmi cu hi nu hi hi pa hi Jesuh thisen man a si ve ti kha a kan hmuhter duhmi si. Zei bantuk minung si zongah Jesuh thisen man a si ti na hmuh le ka hmuh dingmi kha kan rian ngan bik ah a kan chiahpiakmi si. Cu lei kap ah cun kan kal ding kha a biapi tuk. Cu lei kap ah cun kan kal ding kha a biapi tuk ola nau hna. Cacun hi hi pawl hi cu Bible caang pawl ka ṭialmi si le a sullam cu u le nau hna Hebrew nih a kan chimhmi cu nun thiannak um lo in cun Pathian pennak hmuh khawh si lo ee. Lungthin a thiangmi nih cun Pathian an hmuh lai ti. Cacun nihin ah hin khamhnak na hmuhmi khamhnak a comi nangmah le keimah nih thianhlim nun hi ai sengmi a si ti kha fiang u sih law. Khamhnak kan comi hi a dang tein si thianhlimnak a dawi dawi ding a si ti phun in ruat loin thianhlimnak a kan pek ah khan sengh chihtermi cu sorry khamhnak a kan pek ah khan thianhlimnak a senghter chih ti kha i fiang u sih law. Khamhnak nun hrinṭhanmi ka si ti i kan i lawmh lio ah hin thianhlim nun lei ah a kan ṭhantertu a si ti zong kha philh hlah u sih. Cucu Profet Isaiah zong nih cunglei a hmuhmi a thiang, a thiang, a thiang tiah an timi. Johan zong nih biathlam chung a hmuhmi a thiang, a thiang, a thiang tiah an timi. Dawtnak Pathian, ṭhawngmi Pathian, lianngan bik Pathian ti si loin a thiangmi Pathian ti an ti lengmangmi kha Fapa Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah zong nih kan van comi thianhlimnak hi si le cu thianhlimnak chungah cun nifa tein kal cuahmah ko u sih law nifa tein Thiang Thlarau bawmhnak thawngin cu nun ah cun i chep zungzal ko u sih ti hi sawm kan duh hna. Nikum le tukum na thianhlimnak kha cuai na thlai lai. Kan hnu thla le tu thla i thianhlimnak lei na kalnak kha cuai na thlai lai. Nihin thawk in cuai na thlai lai cu hlan i cuai a thlai cuai thlai a ruah awk a thei lomi kan um sual zong si le nihin thawk in cuai kan thlai lai. Kan hnu kum nga i Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na co le atu hi te na thiang maw? Warehouse generation kan si donghnak ah warehouse generation pawl hi phundang te an si. Pathian lei i kan ṭhawn deuhdeuh ahcun a hlawk tukmi kan si ti hi ka ruat tawn. Warehouse i kan ṭuannak ah khin Bawi Jesuh khi a ṭuan ve ti i na hmuh ding hi a biapi tuk. Business kan tuahnak vialte ah Bawipa ai tel ve ti khi kan hmuh thiam ding hi a biapi tuk. Kan rianṭuannak, kan siangkainak, kan cawl kan canghnak vialte ah Bawipa ai tel ti khi kan hmuh thiam ding khi a biapi tuk. Scholar pawl nih kan chimmi cu thianhlimnak timi cu set apart, a dang tein chiah, thleidan ti kha a si. Cucaah cun rian na ṭuannak khi zoh hmanh law mi hrokhrawl deuh an um men lai. Zia phel deuh i a ṭuanmi zong an um men lai. Panga phat ding kha panga le minute panga hrawng a hnumi zong an um men lai. A ruang tampi ruangah khan si lai nain panga le panga le minute panga ai hnuttermi khan um men lai. Hnu lengmang sehlaw kum khat ahcun minute panga minute panga hnu peng sehlaw a suimilam tam tuk kha a hnu cang lai. Mirang khi rianṭuan an thiam ka ti nain thlarau mit ahcun mihrokhrawl an si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun zaangdam in ṭuan khi an hmang. Kannih zong hi kan thiam ve lonak cu rian lim khi kan i duh tuk le boss pawl lungton maw kan duh maw zei maw kan duh maw Khi ruangah khin Laimi kan ṭuannak paoh hi ai lettalam lengmang an ti. Asinain u le nau hna, felfai tein khi na rianṭuannak ah kan ṭuan hi a biapi tuk. Kan umnak cio ah felfai te i kan nun hi a biapi tuk. Cucu Bawipa nih hin a kan zohmi kan si. Biakinn chung i kan ṭhut le kan dir hi biapi a chia lo. A leng i kan nunnak hi biapi a chia. A leng i kan nunnak hi zakhat ah 99 cu a leng kan nunnak hi biapi a chia. Cucaah cun khi nunnak chungah khin zeiti tein dah an nun? Mi hrokhrawl pawl hmuh hna tikah hrokhrawl ve. Mi zathiam pawl hmuh tikah zathiam ve. Mi tlamtling lo hmuh tikah anmah an thei lem lo ti bantukin mah duh paoh i nun maw si maw si lo ah Jesuh Khrih hi ka pawngte rian a ṭuan ve. Jesuh Khrih hi ka pawngte a ṭhu ve tiin dah kan nun timi te khi kan thianhlimnak nun a kan tahtu cu si. Jesse fapa pawl kha Bawipa nih a thim hna tikah a pa le Jesse le profet Samuel nih cun pumraw ṭhaṭha kha a u le pawl kha pasarih bak hi an si lai ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ti hna cu fiang tein kei cu a leng in ka zoh lo ee, a chung in ka zoh ee. Nihin ah hin na chunglei aan zoh ve. Kan nunnak ah hin zumhtlak tein kan nung maw? Cucu thianhlim nun ai pehmi a hmanthlak cu si u le nau hna. A thiangmi nun kan ti tikah thianhlimnak nun le khamhconak nun kan ti tikah khamhnak a comi nun hi thianhlimnak a ṭem i zumhtlak tein pawngkam ca a nunmi te hi a si. Cucu nihin kan thawngṭha kan chim khawhmi sehlaw kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan i lawm, kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thawchuah kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak i hrawmmi u le nau nan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.